Alors, je voulais vous annoncer une bonne nouvelle, avec l'aide de Dieu. J'ai travaillé pendant longtemps la musique des lettres, vous le savez. Et j'ai travaillé aussi les ondes, avec des ondes complexes qui produisent différents effets sur le corps et sur l'âme très positifs. Eh bien, dernièrement, j'ai mixé les ondes avec la musique. Ça donne quelque chose de fantastique et de grandiose. Et donc je prépare là-dessus un CD-ROM qui sera commandable parce que franchement, l'effet de ces ondes musique et ces musiques mélangées en même temps, qui sont en fait les musiques des lettres, c'est quelque chose d'extraordinaire. Ça fait un effet fantastique et c'est testé autour de moi. Voilà, donc רציתי להודיע לכם חדשה טובה, והחדשה היא ככה שאני עובד על איזה CD-ROM או DVD, ואתם יודעים שמזמן אני חיברתי מוזיקה תנ"כית, מוזיקה של ניגון האותיות, ניגון התווים, ניגון האותיות, הנקודות וגם התגים של האותיות, ויש גם ניקוד של הטעמים, וכשמחברים את הקודים הזה, כל האלו, זה עושה סימפוניה מאוד חזקה. תמיד נתתי או חיברתי קליפים שבהם רואים את האותיות שמנוגנים. עכשיו מצד שני עבדתי על הגלים, והאפקטים של הגלים על הנפש ועל נשמה, על הנפש ועל הגוף, וזה פועל. ויש כמה אנשים ששמעו, עשו טסט, אמרו כן, יהיה זה פוזיטיבי, מרגישים ממש משהו קורה בנשמה ובגוף. בניתי איזשהו בנק של גלים האלו לכל מיני דברים, ולאחרונה חיברתי את הגלים עם המוזיקות, וראיתי שזה ממש תוכנית מסובך שהשם גילה לנו פה דרכי, אבל שגילה לנו את זה, שזה ממש משהו גרנדיוז ופנטסטי שמעורר את הנשמה, מביא את האור בנשמה, מביא את הקוסמוס בתוך הנפש ובתוך הגוף, שמרגישים בתוכנו את זה, אבל עם שליטה, עם עדינות, כאילו שהקוסמוס יורד אלינו ונכנס בנפש שלנו ובגוף, מראה לנו דברים ופועל בתוכנו כדי לסלק את האנרגיות לא טובות, וזה בעדינות, בלי שבירה, בלי פחד. זה הפוך, אפילו מסלק את הפחדים. Donc je disais que la chose extraordinaire qu'il y a dans cette connexion entre la musique et les ondes, c'est un cadeau du ciel qui m'a été fait. J'ai commencé à prendre ce cadeau comme un premier cadeau, un deuxième cadeau, et je ne savais pas que je devais joindre en fait dans un troisième temps les deux cadeaux. Et en joignant les deux cadeaux, c'est quelque chose d'extraordinaire. Ça donne quelque chose de grandiose, quelque chose qui parle à l'âme, qui fait descendre le cosmos dans le cœur de l'homme, qui fait descendre dans le corps de l'homme, qui le fait descendre dans le nefesh de l'homme, et qui, avec une toute simplicité, lui ouvre les portes, lui montre, le dévoile en lui et à lui. C'est quelque chose d'extraordinaire. J'aimerais vous en faire profiter. Donc je travaille un CD-ROM pour cela, et j'espère que bientôt,
avec l'aide de Dieu, je pourrais le mettre en vente et sur commande. Et peut-être que bon, dans un premier temps, il y aura un premier CD-ROM Klali qui va être général, donc qui va être pour la délivrance intérieure de l'être humain. Et après, j'en ferai aussi, avec l'aide de Dieu, avec des galim, d'autres galim très précises, c'est-à-dire d'autres ondes très précises, peut-être sur les différentes maladies et rééquilibrage de différentes fonctions dans le corps qui des fois sont déséquilibrées. Voilà. Donc, רציתי להגיד שקודם כל יהיה CD-ROM שהוא כללי, גנרלי, ושהוא ייתן להרגיש טוב, הוא ייתן להרגיש את הרוחניות שיש בתוך עצמנו ויגלה אותה בעדינות, באהבה, ואחר כך אני חושב לעבוד CD-ROM שני, שלא יהיה רק מבחינה רק לפתוח את הדברים רוחניים בתוכנו ולאזן את הגוף עם הנשמה, עם הנפש והנשמה, אלא אפילו לעבוד על הגוף, לעבוד על הגלים מיוחדים, מחוברים עם מוזיקות שייתנו ממש את הרפואה או האיזון בכמה בעיות שיש בגוף, כגון לחץ דם, כגון סוכר, כגון פחדים גם, אם זה פסיכולוגי, כגון סטרס, כגון כל מיני אפשרויות שקיימות, כי בניתי כבר בנק שלם של כל מיני גלים על כל מיני דברים וכל מיני אופציות של ריפוי. Voilà. Donc j'ai cette banque que j'ai constituée depuis longtemps sur les fameuses ondes, hein, par exemple contre la pression sanguine, comme on appelle ça, la Hatzdam en hébreu, bon, j'ai oublié comment on dit en français, la tension, contre le sucre, contre le diabète, donc pour rééquilibrer, peut-être même, j'ai travaillé là-dessus aussi, peut-être même les humeurs dans le corps qui font qu'en fait, des fois on grossit trop ou on maigrit trop. Et donc, toutes ces ondes-là, qui est la banque que j'ai constituée, je vais les faire et les réaliser Bezrat Hashem dans un deuxième CD-ROM qui viendra après celui-là, où il y aura les musiques en fonction et qu'on pourra écouter ça. Et puis laissons faire la médecine aussi avec, et avec l'aide de Dieu, laissons aussi agir cette musicothérapie spirituelle pour soigner le corps et l'âme. Et avec l'aide de Dieu, on souhaite qu'il y ait beaucoup d'amélioration dans la santé des gens. Voilà. Que Dieu vous bénisse. Merci beaucoup. Chez Hachem Yivarech Otrem ולהתראות לכולם. ותודה רבה ששמעתם.